Har du lurt på hvordan det gikk med de som var med I luksusfellen Sverige? Ja, de måtte spare. Konsentrere på å spare. Det blir ensyn med de mest minneverdige deltakerne. At jeg la penger på rädda katter I stedet for skatt, ja, det jo dumt. Man kommer tillbaka här och så har du köpt en motorcykel. Det var precis en sån som såldes. Det kostar att ligga på topp. Vad heter föreläsningen? Hur man blir rik. Lyxusvällen Sverige. Hvordan gikk det? Onsdag 20.30 på TV3.